sburgnu di e feste di paese, è cusì, tocca statina, ùn campa più chè per e feste di paese. A Corsica a cunnosce in funzione di e feste. U so più grande piacè, comptoir, caniche, sono è alcol. Ciò custuma chì u più. Comment il y a plus de garçons ? Qu'est-ce que je vais faire avec ça ? Vas-y. De l'organisazione quì! È si vede in tutte e feste. Arresu in tutti i paesi, hà pienu di teurie nant'à l'alcol. L'alcol biancu face scimisce. Què, chì appena i sirop di kiwi, tu es jamais malade. Bonjour mes braves. Serre, mais la dose, hein, parce qu'on prend le couche, hein. Et salut. Ah, comme ça, il s'en va, ouais, c'est fini. Allez, Fradella, je te ramène. Hà sempre un bravu tippu chì ùn beie micca per purtassi lu dopu à a festa. Quellu di e feste di paese, durante ore sane, parla. È d'un colpu, ùn parla più. Invece, in tutte e feste, ci sò affari chì ùn scambianu mai. Ci hè sempre una cazzuttata, una storia di donne, una calibrata, è dopu tuttu u mondu face a pace. Excuse-moi, Fradè, pour tout à l'heure, hein, je suis un amico. Sente sempre listesse musiche. È d'un colpu ci hè un tangu. Cunnosce i paesi in funzione di ciò ch'ellu si trova in e feste. Perchè ci sò chè i barbuti? In Matra, i sanguicci sò micca boni. U ricunniscite u briacò di e feste di paese? In una festa, beie, dopu canta, infine mughja è finisce sempre cù una canzona di u Sporting. È dui ghjorni dopu, ricumencia.